Чердӕм сӕ скъӕрут, чердӕм? Лӕгдзары фӕхизын кӕнут, лӕгдзары! Фос калынц, фос! О-хо-хо, хуымтӕм ма ирвӕзӕд, хуымтӕм! Фыййауӕн дӕр лӕгхауы лӕг, фыййауӕн. Эх, фӕлӕ мӕ хорз сыхаг, Зӕли, Зӕли, эх, дӕ уарзондзинадӕй куы бацыдтӕн, Зӕли, мӕ хорз сыхаг. Зӕли, мӕ цардамонд дӕ, Зӕли, мӕ хуры хай, мӕ бон, Мӕйрухсы хсӕв дӕ рудзынджы раз мӕ зарджытӕ кӕнын. Мӕйрухсы хсӕв дӕ рудзынджы раз мӕ зарджытӕ кӕнын. Зӕли, мӕ цардамонд дӕ, Зӕли, мӕ хуры хай, мӕ бон, Мӕйрухсы хсӕв дӕ рудзынджы раз мӕ зарджытӕ кӕнын. Мӕйрухсы хсӕв дӕ рудзынджы раз мӕ зарджытӕ кӕнын. Уый бӕсты иу чысыл зарын куы сахуыр кодтаис. Уӕд-иу ардыгӕй нӕ бон уасӕджы уасткӕ. Кӕм уыдтӕ, кӕм? Мӕнмӕ хъуыстай? Мӕне зӕгъыс, кодта. Уӕллӕй зарын базыдтай. Ахӕм ахуыргӕнӕг мын и. Ӕмӕ нӕ хъуамӕ зарай. Хъӕуы дӕ кой йеддӕмӕ ницуал ис. Ног дыркӕрдтӕ схъазуатон. Дӕу дӕр бар ис, дӕу. Уддзыты фӕстӕгтыл хӕцыны бӕсты фӕлтау ӕндӕр исты куыстыл ныххӕц. Йӕ уый та мах куыст уымӕн нӕй нӕхицӕн уадз. Цы дам, цы? Дӕ хуызӕтты фыдӕнӕн цалынмӕ республикӕйы фыццаг бынат ӕрцахсон, уӕдмӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕс. Зӕли, дӕ хистӕр чызгимӕ дын баныхас кодтон. Цымӕ цӕуыл? Ӕмӕ сиас куы нӕ уа, гъеуӕддӕр уын дзырд дӕттын фидӕнмӕ республикӕйы фыццаг бынат никӕмӕн ратдзыстӕм. Молодец, йӕ цӕрӕнбон дын бирӕ, ӕмбаргӕ чызг у, ӕмбаргӕ. Ӕмбаргӕ бӕргӕ у, Хӕмӕт, ӕмбаргӕ, фӕлӕ ма разӕхсӕ уый ӕппӕт курджытӕй искӕмӕн кома. Хӕмӕт. Цы хабар? Йӕ хъустыл ницы рцыди. Колхозы хъугӕстӕй, дам, кӕйдӕр уарзы фехъуыстон. Цӕй ма дӕ хорзӕхӕй мӕ мӕн загъта бухтатӕм не не вдӕм. Хӕзӕй куы базонид, уый цавӕр хуыгӕс у, уый, уӕд ын йӕ дыууӕ хъусы йӕ къухы бӕргӕ авӕрид. Фӕлӕ ма фӕлӕуу, мӕ хуыгӕсӕй цы зӕгъынмӕ хъавыс? Хуыгӕс лӕг нӕу. Ды дӕ чызджы хуыгӕсӕн ратдзынӕ. Уый цавӕр чызг у, уымӕ гӕсгӕ. Стӕй хуыгӕсӕй цы зӕгъ? Мӕ хуыгӕсӕн чызг нӕй, ӕз мӕ чызджы профессорӕй дӕлдӕр иуӕн дӕр нӕ ратдзынӕн. Йӕ мад ӕрыздӕр мӕ лӕппуйӕн хъуамӕ профессор ус ӕрхӕссон. Ӕмӕ ныр дӕ лӕппуйы мӕ чызгыл барынмӕ хъавыс? Дӕлдӕр дӕр дӕ ницӕмӕй лӕууын. Дӕ лӕппуйы хуызӕттӕ Мӕскуыйы нӕхъӕн бричкӕйы дзаг ӕрӕмбырд уыдзӕнис. Мӕ чызджы хуызӕттӕ та дзы цал зоныс? Фыдӕлтыккон никуы мбисон никуы фехъуыстай. Хӕфсӕн, дам, йӕ лӕппын хуры тын. Цӕстуарзон дӕ, Хӕмӕт, цӕстуарзон. Уый ӕддӕмӕ йын афтӕ зӕгъ, уе ппӕт курджытӕй дын искӕй равзарын афон у. Уӕ мӕ зӕли дӕ чызг дӕхимӕ куы нӕ байхъуса, йӕ уӕд ын ӕз чи дӕн, хай ма мын ды зӕгъ, а? Хал халын хъус у, Хӕмӕт. Зӕрватӕ Хабучъайы фырт Мӕскуыйӕ стыр ахуыргондӕй сыгъд. Ахуыргонд? Профессор, профессор! Ӕмӕ мыййаг мӕ чызг ныхъхъытӕ куы кӕна, йӕ уӕд-иу мӕ фарс фӕхӕц. Фӕлӕ ма профессортӕй ӕвзӕр нӕй. Ай мӕ бар уадз! Дӕхи рбауай кӕнын мӕ къухы нӕ бафтыдис. Фӕлӕ мын дӕ чызджытӕ та кӕдӕм ирвӕздзысты, дӕ чызджытӕ? Мӕхи дӕр мын куы уӕй кодтаис, уӕд йӕ амудтӕн. Ай дӕ зӕрдӕ де вдисӕны гас хъӕубӕсты дӕ кӕмӕн нӕ бацамыдтон, иу ахӕм дӕр дзы нал баззад. Суанг ма дӕ уӕлӕ Битарты Уасикъойӕн дӕр амыдтой. Мӕ не сразы дӕ мӕ дын ныр исты бакӕн. Ӕмӕ Битарты Уасикъойы цы кӕн, дӕхӕдӕг дзуары хуызӕн лӕг. Ӕмӕ мӕ куыдзы хъуыды дӕр куыдӕр кодтай. 15 азы идӕдзӕй фӕбад. Эх, Зӕли, Зӕли, зӕронд, чи дын у зӕронд? Зӕли, дымгӕ куы ракӕны, йӕ уӕд бӕлас йӕхи кӕуыл бакъул кӕны. Ӕсхагыл. Мах дӕр нӕ сывӕллӕтты кой бакӕнӕм. Ды дӕ чызджыты моймӕ ратт, ӕз та мӕ лӕппуйӕн ус ӕрхӕссон. Стӕй уӕд цы? Зӕли, уал дӕ чызджыты кой бакӕнай, ӕз та мӕ лӕппуйӕн ус ӕрхӕссон. Фӕлӕ нӕ абон бӕрӕгбон у. Бӕрӕгбон. Бӕрӕгбон. Цӕй-ма зарӕм, цӕй-ма базарӕм, абон бӕрӕгбон у махӕн. Уадз ӕмӕ зӕгъы алцы циндзинад Арфӕйаг уыдзӕн ӕнусмӕ. Баба, нӕ кӕсын хъӕццугъа фӕхӕссы! Цы хабар у, цы хабар? Кӕсырдӕмӕй фӕхӕссы! Ацырдӕм ма ныккӕрах кӕ! Мӕ фос фӕтарстысты! Уӕ, мӕнӕ хӕйрӕг, хӕйрӕг! Уартӕ, уартӕ! Баба, баба, цы хабар у, туды цъырттӕ куы нӕ уал и? Зӕли, хъӕрццыгъа, берданкӕ! А, ӕвӕццӕгӕн та Зӕли хъӕрццыгъайы фӕсуры. Амардта йӕ. Е, уый дын ус йӕ мард макуы фесӕфа. Фари уарзын куы базонид, уӕд мӕныл дӕр нӕ бацуардид. Ӕмӕ дзы кау ис не хсӕн. Ӕмӕ сисын хъӕуы. Хъуамӕ нӕ кӕртытӕ баиу кӕнӕм. Хъуамӕ кӕрты скӕнӕм нӕртон чындзӕхсӕв. Эх! Цы ми кӕныс? Эх, Фари, ацы кауаууон бирӕ фӕрамбӕхс-бамбӕхс кодтон. Йӕ зыхъыртӕй дӕм бирӕ фӕкастӕн. Ӕмӕ йыл хъуамӕ зарӕг скӕнай, ды та йӕ баргӕ кӕныс. Ӕмӕ уӕдӕ нӕ чындзӕхсӕвы фӕсивӕд кӕм ӕрлӕудзысты? Эх, Фари, Фари! Уарзоны арвӕй цы стъалы куырдтон, эй, ӕз кӕй агуырдтон, амонд кӕй хуыдтон, сӕууон бон фӕрнон, ды зӕххы ссардтон, эй. Ӕгас цу уӕдӕ, хӕрзбон чызг уазӕг, эй, мӕ амонды хай Хуыцауы лӕвар, эй. Дӕуӕй сӕсуд мӕ царды уалдзӕг, эй, ды байгом кодтай мӕ зӕрдӕйы дуар, эй. Ныримӕ цӕмӕн хынджылӕг кодтай? Ӕмӕ уӕдӕ дӕ хъуырыл ансауындзӕг уыдаид. Ау, тӕригъӕд дӕр мын нӕ кодтай? Нӕ, тӕригъӕд кӕмӕн кӕнай, уыцы лӕппуйӕн бауарзӕн нӕй. Ӕмӕ уӕдӕ... Нӕй! Уасса! Ацы фӕцис? Мӕ туфлитӕ та мын ссӕрфтай, нӕ цавӕр ацы? Мӕ рацыд мӕм Нясыран кафгӕ куы кодта. Дӕ цӕстытыл исты ауад? Дзӕгъӕлдзырд ма кӕ, ауай мӕ ма уый бӕсты уӕртӕ дӕ хӕдзар бафснай. Мӕ цӕстытыл цы ауад, уый нана куы рбацӕуа, уӕд базондзынӕ. Коко хъом аскъӕр, Коко хӕдзар бафснай, Коко скъӕт ныммӕрз, ӕзон куы нал, нӕ та ма цы ми кӕндзыстут? Цы сусӕг кӕнон бирӕ. Дзӕгъӕлдзырд ма ма кӕн, ауай дын загътон. Нӕ нӕ федта? Федта ӕви нӕ, уымӕн ницы зон. Фӕлӕ ма мӕ хъустыл исты куы рцӕуа, уӕд нӕ зонын, цытӕ мын бакӕндзӕн. Не фӕхъусыс Иры дзыхъхъы, дам, мӕ чызджы аккаг лӕппу нӕй, афтӕмӕй йын хуыгӕсмӕ мой кӕнын никуы базона, уӕд цытӕ кӕндзӕни, мӕ цӕстытыл уайы. Цӕрӕнбонты хуыгӕстӕ нӕ уыдзыстӕм. Институт фӕсаууонмӕ фӕуыдзыстӕм. Мах дӕр ӕнӕ базыр нӕ баззайдыстӕм. Уарзондзинад бӕрзонд стъалы, ей, дӕ сау цӕстытӕ тӕмӕнтӕ калы, ӕз кӕй агуырдтон сӕуон бонвӕрнон, ей. Оса! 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 Ӕмбӕхсти та мӕнӕ куы лӕууыд ныртӕккӕ. Мӕ туфлитӕ та мын ссӕрфтай, нӕ? Афтӕмӕй дон дӕр нӕма рбахастай. Ӕххуырсты хафт зын кӕнын, афтӕмӕй мын быдыргъытӕ скӕндыр нӕ уарзынц. О, мӕ хъуымыздзыхтӕ нырма хъуымыздзых. Афтӕмӕй дӕ уӕлӕ цы хуыздӕр цас кӕнай, ууыл архайыс. Ахуыр уал скӕн, ахуыр! Ӕмӕ ды Хъарсы фидӕрттӕ басастай, скъола фӕд ӕмӕ хъуццыты бынтӕ мӕрзыс. Уӕддӕр ма фӕстӕмӕ дзурыс. Ауай туфлитӕ ралас, мӕнӕ дон ӕрбахӕсс, стӕй дын цал хатты загътон, ӕнӕфӕрсгӕ мын мӕ дзаумӕттӕ ма внал. Мӕ туфлитӕ, мӕ дзаумӕттӕ, йӕ ахӕмтимӕ коммунизм аразӕн ис. Локо! Коко! Локо! Кӕцы йӕ зон сӕхӕм дидинджытӕ кӕй уарзын? Фӕлӕуу-ма, диссаг дын радзурон. Ралӕхур. Дысон дын къолоты рӕзты фӕцӕйцыдтӕн. Стъалытӕ мин-мин цӕстӕй арвриуӕй ныккастысты мӕ дзир-дзур кодтой. Мӕйрухсы ӕрдз афтӕ рӕсугъд уыди, ӕмӕ та мӕ зӕрдӕ ногконд хуыссӕу райвӕз-байвӕз кӕнын райдыдта. Бахӕццӕ та дӕ дӕ лирикӕмӕ. Искуы ма мӕхи дыл ныхӕсты тыххӕй фӕсидис, тымбылгонд мӕ йӕ мӕстӕлтӕ. Фӕлӕуу-ма! Ӕз дын Фаримӕ цӕй кой кӕнын? Дысон сӕ къолоты каурӕбын федтон. Каурӕбын зӕгъыс, дзургӕ ӕрмӕст нӕ лирикӕйӕ. Кӕсын ӕмӕ дын Фари ацы, нӕ-нӕ, ацы Фарийӕн апъа кодта. Уый та куыд? Куыд вӕййы афтӕ? Хӕстӕгдӕр балау равдисӕй, куыд ын ныпъа кодта? Фыццаг йӕ былтӕн, Стай? йӕ русӕн, Стай? йӕ цӕсты хъӕбӕр, уӕливарс уавмӕ. Хъуымыздзых, дӕуӕн исчи чи амоны, уый дӕр дӕ хуызӕн у. Гӕдытӕ нӕ дзурыс? Нӕ, мӕ мады мады мадыстӕн. Уый фӕстӕ цы фесты? Мӕнӕ уӕ рудзгуыты бынмӕ баздысты. Ацы фари йӕ хъӕбысы гӕлӕбуйау фелвӕста мӕ рудзынгыл авӕрдта. Мӕнӕ диссӕгтӕ! Фӕлӕу, мӕ мадызӕнӕг, ныр дӕ уд мӕ къухы ис, ӕз дын фенын кӕндзынӕн. Локо, цыма мӕ бӕсты дон ӕрбаскъӕф. Ӕз уӕ ныр бафтаудзынӕн дисты, ӕмӕ нӕ кӕндзыстут ӕнкъард. Куы нӕ мӕ рауайа актрисӕ, уӕд мӕ цӕмӕн хъӕуы мӕ цард? Нӕ, нӕ. Мӕ туфлитӕ мын нӕма раластай, дон дӕр нӕма рбахастай. Туфлитӕ та цы сты? Ныртӕккӕ мын ды ратдзӕн дӕ къабаты хуыздӕр. Стӕй мын ды ратдзӕн дӕ цомгӕ, шляпӕ. Сӕуттӕ зӕгӕлтыл кӕмӕн лӕууы сырхфындз туфлитӕ. Ӕз дӕр йӕ асхат нӕ хъӕууынгты мӕ зӕрдӕйы фӕндиаг прогуляться акӕнон. Ха-ха, прогуляться! Ӕмӕ дын ахуыр та чи скӕндзӕн? Ӕмӕ цӕмӕн хъӕуы ахуыр кӕнын та? Чысыл тагъддӕр айбӕрц хуыздӕр у. Ды ма мӕнӕн аргъӕуттӕ ма кӕн, фӕлӕ ды кӕрӕнмӕ тондон мын фен, рӕвдздӕр! Ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ хъазгӕ нӕ кӕныс. Нӕ кӕнын нӕ. Рӕхысдзаумӕтты над ма сыл истытӕ дӕр рафтаудзынӕн. Уӕдӕ ардыгӕй райсоммӕ дӕр нымай. Уӕдӕ нӕ рахӕсдзынӕ, нӕ? Нӕ. Уӕдӕ ма басомы кӕн. Нанайыстӕн. Нанайы фӕхъхъау фӕу. Уый бӕсты Ацӕйы расомы кӕн. Ацӕйы кой та цӕмӕ кӕныс? Дысонӕй фыны федтон. Уыдис диссаджы мӕйрухс ӕхсӕв. Арвастӕу стъалтӕ мин-мин цӕстӕй зир-зур кодтой. Кӕсын, ӕмӕ дын къолоты каурӕбын Ацӕйы чызгимӕ бады. Фыццаг сылвас ныхӕстӕ кодтой. Уый фӕстӕ пъатӕ ӕмӕ хъӕбыстӕ. Сӕ уӕлхъус сахат фӕллойты фӕлм хъуыды дӕр не ркодтой. Мӕ хӕдзар куыд уыд ӕмӕ чызг та чи уыд? Талынджы йӕ дзӕбӕх нӕ рахатыдтон, фӕлӕ йӕ ӕцӕг лӕбуйы хуызӕн нӕ фӕрсагыл куы авӕрдта, уӕд мӕм бӕлвырд кӕйдӕр хуызӕн фӕкаст. Ма суадзур, Коко! Нанайыл ма сардау, кӕннод мӕ сӕгы дӕр амардзӕн. Фӕлтау цыдӕриддӕр дзаумӕттӕ ранымадтай, уыдон уартӕ шифанерӕй иуылдӕр рахӕсс. Дӕ хорзӕхӕй, Коко, мацы зӕгъ нанайӕн. Мӕнӕн, дам, мӕ хистӕр чызджы хуызӕн Ирдзыхъхъ нӕй, афтӕмӕй каурӕбын кӕйдӕр лӕппуимӕ хъӕбыстӕ кӕны. Профессорӕй къаддӕр, дам, ӕй никӕмӕн ратдзӕн, афтӕмӕй хуыгӕсы мой куы скӕна. Нанайыстӕн, нырма мӕнӕн никуы ничи ахъӕбыс кодта. Ӕз ӕрдӕбон мӕхӕдӕг монолог куы ӕнапъа кодтон ӕмӕ йӕ зӕрдӕ фӕцӕйскъуыдис Зезидай. Фӕлӕуу, мӕнӕ дын дӕ роль куы байсон, уӕд дын ӕз премьерӕйы диссӕгтӕ фенын кӕндзынӕн. Ӕмӕ дын ӕй чи ратдзӕн? Уӕдӕ дӕ цӕй героиня дӕ? Сценӕйы хъӕдын бӕхылӕуд скӕныс. Дӕуӕн ӕй цӕмӕн радтой, зоныс? Цӕмӕн? Рӕсугъд, дам у, ӕмӕ митӕй рӕсугъддӕр цы ис? Ды-ды-ды, нана ӕрбацӕуы, цӕугӕ, фснай, науӕд фырхаудзӕн. Не фснай, нау та фӕци. Адонимӕ бӕллӕхы нӕ бахаудтӕн. Адонимӕ. Гермӕ кӕрчытӕн хӕринаг ма ратт. Ардыгӕй куы ацӕуин, уӕд каркӕй, бабызӕй, гогызӕй иууылдӕр мӕ фӕстӕ атыхиккой. Цъип, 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 цъип. Ӕртыхъӕмӕ висы, мӕгуыр лӕппуйы уынгӕджы цы бакодтай? Нана, дӕ сиахсаг у, мӕ уадз мӕ рагацау ахуыр кӕна. Цавӕр сиахсаг? Хӕрӕг ын искӕй фӕдыл лидздзӕн, фӕдӕн схъуамидӕг мӕ отто лӕппу рбакӕнон. Дӕуӕй дӕр хӕрӕджы хафт кӕл кӕнын не Йӕ фӕхъхъау фӕу, йӕ фӕхъхъау, кӕд ӕй уынгӕджы цы скодтай, зӕгъ, мӕгуыр лӕг. Ӕз мӕнӕ режиссер мӕ рбарвыста, фарӕн ма дам, зӕгъ ма дам репетицимӕ рацӕуа. Ӕви та цавӕр уджы сӕр у? Нӕ зоныс, мӕнӕ драмкъорды хицау. Мӕ цоты ме къорды хъуыддӕгтӕ кӕнӕд, Фари та хӕдзары чызг у, мӕ уынгты лекка кӕнынмӕ не вдӕлы. Бамбӕрста та цы кодтой? Ды та ацу ӕмӕ йын афтӕ зӕгъ, Фари хӕдзары нӕй. Мӕ мӕнӕ куы ис. Ам ис, фӕлӕ никӕдӕм ацӕудзӕн. Цӕй ма, нана, нӕ фенбинтӕ ма кӕ, ауадз ма мӕ клубмӕ. Ӕз дын де нӕфенмитӕ дӕхи фӕкӕндзынӕн. Ӕнӕ клуб та нал лӕууыс. Ӕз дӕ уыцы уджы сӕрӕй хуыздӕр сахуыр кӕндзынӕн кафын дӕр мӕ зарын дӕр. Ализӕр бафӕлладтӕн дӕ урочытӕй. Фӕнда дӕ нӕ фӕнда, уӕддӕр кафы мӕ зар мӕ дӕхи ацы ран. Цалынмӕ клуб ферох кӕна, уӕдмӕ алы изӕр дӕр уыдзӕнис афтӕ. Локо, магнитофон. Мӕгуыры бон мыл нӕй. Ды та мӕ разӕй кафынмӕ. Уӕдӕ та цы гӕнӕн кӕд нал и, уӕд? Зимо афтӕ зӕгъы, дысон дам мӕм цы мӕскуыйаг уазджытӕ уыд, уыдон та дам ныртӕккӕ ардӕм хъӕуы. Мӕ хӕдзары наш. Мӕнӕ диссаг, федтай дӕ мӕскуыйаг усгуртӕ, схӕццӕ ды та клуб, клуб кӕныс. Ницӕмӕ мӕ хъӕугӕ Харбинӕй уӕддӕр нана ныууадз ма мӕ. На, цал хатты дын загътон, никӕмӕн дӕр ратдзынӕн, сӕ мӕскуыйаг профессорӕй дарддӕр мӕ никӕмӕн. Профессор, профессор, ницӕмӕн мӕ хъӕуыс дӕ профессортӕ. На, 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 профессор, никӕмӕн. Уӕртӕ ма кӕсыс чызгмӕ, йӕ былтӕ ма куыд сахуыста, афтӕмӕй та йӕ хӕдзары йӕ хуыссӕн дӕр нӕма систа. Ах, дам, ах, дам, худын дӕр нӕ уарзын. Уыдон мӕ хур кӕрӕдзиуыл ӕмӕ ма дын нӕ уарзын. Диссаджы уазджытӕ нӕм куы алы бон гас нӕм цӕут. Дӕ хорз чызг, бахатыр кӕн, мах базонгӕ стӕм дӕ мадимӕ. Ӕз дӕн Хъарабогъаты Вероникӕ Константиновнӕ, мӕнӕ уый та мӕ саби Борик. Кӕддӕр цӕрӕг хӕдзар уыдыстӕм, Иры мыггӕгтимӕ ӕмсӕр ӕмнымад. Ныр дӕр нӕ ирон туг сӕфт нӕу нӕ мӕ къона. Ӕз мӕнӕ дыууиссӕдз азы ацы сабийӕн фӕбадтӕн ӕмӕ мын нырма йӕ амонд дӕр не ссардта. Ныр нӕхи де уазӕг кӕнӕм. Адӕмӕн дӕр кой дӕр нӕй, Иры дзыхъхъы, дам, дӕ хуызӕн чызг нӕй, дӕ мадам нӕй, дӕ мадмӕ куы нӕ. Мамуля, это же мать невесты. Мах хӕдзар цӕстӕй нал дӕм мӕ дӕ нал базыдтон. Сырӕгон симпатичнӕй дӕ. Ӕз ӕвӕдза мӕхӕдӕг дӕр тынг сохраниться скодтон. Мӕ фырты мын ме фсымӕр фӕхонынц. Ӕз та ма сӕргон симпатичный дӕн, мӕнӕ мӕ ам бон изӕрмӕ хур судзы. Тыхсгӕ дӕр ма мын ма кӕн, мӕнӕ куы бахӕстӕджытӕм, уӕд дӕ мах Мӕскуыйы институтмӕ ратдзыстӕм, гъемӕ дӕ еумӕ сног кӕндзысты. Гъестӕй нын мӕнӕ ахӕм гыццыл внучоктӕ куы фӕзына, уӕд сӕ иумӕ воспитат кӕндзыстӕм. Мӕ бындурлой та цавӕр пучок у? Пучок нӕ, фӕлӕ внучок! Ома гыццыл сывӕллон. Ӕз ахӕм тӕхуды фӕкӕнын, ахӕм тӕхуды. Гыццыл сывӕллӕттӕ кӕмӕн ис, уыдонмӕ иууылдӕр. Мӕ хӕдзар. Хорз, бахатыр кӕн, фӕлӕ дӕ лӕппуйӕн Гермӕ нӕдӕр ус уыди, нӕдӕр сывӕллӕттӕ. На, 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 цытӕ дзурыс, мах сыгъдӕг ирон чызг агурӕм. Ӕмӕ, дам, йӕ ахӕм чызг та дӕу йеддӕмӕ дӕр никӕмӕ ис. Суанг ма, дам, ӕй хъазтизӕр кӕмдӕр нӕ уадзыс. Уый раст у. Кӕд уӕдӕ уырны уыд, уартӕ сыхӕгты дӕр бафӕрсут. Чызг, мӕ размӕ Хӕмӕтмӕ фӕдзур, уазджытимӕ зӕгъ Мамуля, смотри, какая фигура, какая талия, мамуля! Какая грация! Откуда? Это же деревня, темнота. Правильно, правильно, Макода. Махӕн дӕр нӕ лӕппутӕн скромнӕй у, киномӕ дӕр нӕмӕ нӕ цӕуы. Йе стӕй нын Мӕскуыйы ис диссаджы фатер. Дыууӕ уаты, газ, электричество, туалет, ванна. Иу дзырдӕй махмӕ чи рбахауа, уый дзӕнӕтмӕ хаудзӕн, дзӕнӕтмӕ. Кусгӕ та кӕм кӕны, кусгӕ? Пупсик. Кӕм куыстай, кӕм ӕрдырох мыл бахӕцыд, пупс! Главрос бимбоника авиаракета воздух! Мӕнӕ фӕстӕ хатт цы ракетӕтӕ суагътой, ё федтай? Федтон. Уыдон мӕ машинӕйы стахтысты мӕ мады хай. Мӕ бындурыл мӕ зайкой куы никӕцӕй райхъуыстис. Сусӕг куыст кӕнӕм, сусӕг куыст, кибернетикӕ! О-о, мызд та исы 666 сомы, пупсик! Да профкнижка ма сӕм ӕвӕр. Ну к чему это, мамуля? Ну, на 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 ныртӕккӕ дӕ фӕлитойтӕ сты ме уадзмӕ зонай дӕ хуымӕтӕг профессорӕй фылдӕр кӕй исыс, уый. Мамуля, Ай, нӕ уазджытӕ куы уазджытӕ зӕли. Хӕмӕт уазджытӕ Ӕмӕ фосимӕ куы архайын, а? Уай, алӕбоны гас нӕм цӕуат нӕ уазджытӕ. Ха! Сауы тыххӕй хай Хъарабогъаты бӕдӕлӕг нӕ дӕ. Уый та мӕнӕ дӕ мад Гучъа. Ай, гас цӕуай, Гучъа! Алӕбоны гас цӕуай! Куыд дӕ мын дӕ Гучъа? Цавӕр Гучъа, Гучъа у? Гучъа нӕ фӕлӕ. Пысыро, пысыро. Хавроня исты схондзынӕ. Сама Хавроня Вероника Константиновна, уый та бӕдӕлӕг нал у, фӕлӕ Борис Семенович. Ма нӕ хъыгдар, мах ирон ӕгъдӕутты кой кодтам. Цӕй, цӕй ницы хъыгдарын. Сыхӕгтӕ стӕм, афтӕ нӕ взӕли. Афтӕ, афтӕ, иу хӕдзар, иу бинонты цард. Хой, тохы бон скодта ӕмгӕрттӕ. Ай ма, усгур нӕ, фӕлӕ зарын дӕр куы зоны. Зӕли, мах иууылдӕр базыдтам, дӕ хӕстӕджытӕн кӕмӕн сӕмбӕлы уыдон. Дӕ мад лӕвӕрдтай дӕ мады хотӕн зӕлдиаг къабӕгтӕ, дӕ мады хойы чызджытӕн маркизет къабӕгтӕ, дӕ мады фсымӕрӕн куырӕттаг ӕмӕ бухайраг худ, йе дӕ мады фсымӕр лӕппуйӕн та чесын чахадон. Иуыл хъуыддӕгтыл фестӕм ӕмӕ мидӕмӕ дӕр нӕ ӕз уын хъайла кӕнын. На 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 Зӕли, мах ницы хъӕуы дӕ хорзӕхӕй. Хер фӕлӕ зӕгъын, мах дӕр нӕ хӕстӕджытӕ кӕм уыдзыстӕм? Ӕмӕ нын цы лӕвӕрттӕ кӕнай, уыдон нын ӕрмӕджы хцайӕ куы авӕрай, уӕддӕр ницы кӕны. Чызг, чызг, марадз ма, бӕгӕны сын уӕддӕр рахӕсс, фӕйнӕ бӕгӕны уӕддӕр баназой. Зӕли ницы хъӕуы. Бӕгӕны сымах нуӕзт у, ӕмӕ мӕнӕ уазӕджы акӕ, ӕмӕ баназут бӕгӕны Дӕ хорзӕхӕй, дӕ хорзӕхӕй, мидӕмӕ. Мӕнӕ уазӕджимӕ ныхӕстӕ кӕнун, Зӕли, уазӕджимӕ. Сауы тыххӕй бӕдӕлӕгы сӕгмӕ нал базыдтай, ӕви хъазгӕ кӕныс? Валлай, мӕ фыны дӕр дӕ не видал. Куы не видал, куы нӕ. Ӕз Хӕмӕт дӕн, Хӕмӕт. Хъуыды ма кӕныс, Уалӕ Ирыхъӕуы скъола иумӕ куы ахуыр кодтам. Иу хатт мын мӕ хъултӕ байстай ӕмӕ дӕ зынты бучкъай куы ныппӕрстай. Что-то припоминаю. А, видя куда, куда. Кӕй ма куыдтӕ куыд цӕрыс, кӕм кусыс? Кӕм куы зӕгъай, уӕд колхозы, колхозы, Ленины колхозы. Уый кӕуылты у, колхозы. Фӕлӕ ды та кӕм кусыс? Ӕз мӕ хур кибернетикӕйы. Фӕлӕ-ма мӕ фарон дӕр ӕмбыд-цӕрмттӕ куы тымбыл кодта. Цавӕр цӕрмттӕ, уый ме рвад уыдис, уый. Фӕлӕ-ма ӕмӕ ус та кӕмӕн курыс? Дӕ фыртӕн ӕви дӕ фырты фыртӕн? Цавӕр мӕ фырты фыртӕн? Мӕнӕ мӕхицӕн. Мӕ фырты фыртӕн. Дӕхицӕн! Ӕмӕ афтӕ куы фехъуыстон, цалдӕр усы, дам, дын уыдис, мӕ, дам, дын иууылдӕр алыгъдысты. Дӕ хуыцаухӕй цы мыслест кӕныс, ам уый бӕрӕг дын нӕй. Стӕй цавӕр бӕдӕлӕг бӕдӕлӕг у? Культурон кӕд бахъардзӕн искӕм, уый ма мын зӕгъ. Я Борис Семенович. Бӕдӕлӕг ӕмӕ йӕ хӕрӕг. Семены фырт. Симоны. Еныр дӕхи Борис Семены фырт куы схуыдтай, это культура, кӕдӕм схиздзӕн? Мне с тобой вообще не о чем говорить. Мамуля, ты что, мамуля? Горӕты нын цытӕ дзырдтой нӕ чындзаджы тыххӕй. Арт, дам, у арт, ныры чызджытӕ та уӕхӕдӕг зонут хуыскъ астӕутӕ. Пупсикка мын-иу йӕ фыццаг ус йӕ хуыссӕн дӕр никуы Мамуля, систа. держи язык за зубами. О, Не тронь о, слова. йӕ дыккаг ус та мын-иу йӕ дзаумӕттӕ хсын кодта, уӕддӕр, дам, къӕбӕр лӕвар хӕрыс. Ма, дам, мӕм хуыр-хуыр кӕ, ма мын сым-сым кӕ. От-та-та-та-та, Хуыцау бахизӕд. Мамуля, спой лучше. Уӕ хорзӕхӕй иу Дӕ зарӕг. хорзӕхӕй маргын бадардтай. Иу зарӕг ма, иу зарӕг. Хорз ус кӕмӕн вӕййы, уый та ма дам-иу хъостмӕ цӕмӕн фӕцӕуы? Алы бон хъазт йӕ хӕдзары вӕййы, йӕ хӕдзары вӕййы, ой, уӕрӕйдӕ. Алы бон хъазт йӕ хӕдзары вӕййы, йӕ хӕдзары вӕййы, ой. Дыууӕ усы кӕмӕн вӕййы, уый та мӕнӕн-иу базармӕ цӕмӕн фӕцӕуы? Алы бон базар йӕ хӕдзары вӕййы, йӕ хӕдзары вӕййы, ой, уӕрӕйдӕ. Алы бон базар йӕ хӕдзары вӕййы, йӕ хӕдзары вӕййы, ой! Хаус, Мамуля, хаус. ты уже в стельку. Цом-ма нӕ хӕдзармӕ, нау та дедилытӕ иууылдӕр скалдзынӕ. Дай Цом нӕ хӕдзармӕ. попрощаться! Мамуля, Акӕн, нӕ мады хай, акӕн, стыр цом, хатыр нӕ дӕ курын дӕуӕй та. Абон хӕсы хъуыддагӕн нал дзурдзыстӕм. Райсом нӕхӕрдӕм хъӕуы, мӕ ацы хъуыддаг алыг кӕнын хъӕуы. Мӕскуыйы мӕм тынг вазыгджын хабӕрттӕ паддзахадон ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Стыр хатыр бакӕн. До свиданица, много родственница. Мамуля, мамуля, что ты начала? Уӕдӕ Уастырджи уӕ фӕндаджы сӕрдӕнтӕ фӕкӕнӕд. Кӕд мӕ хӕдзармӕ кӕсӕр тымбыл стут. Хӕмӕт, уазӕг цӕуыл смӕсты? Цӕуыл смӕсты? Афарстон ӕй, зӕгъын, ус дӕ фыртӕн курыс ӕви дӕ фырты фыртӕн, ӕмӕ хауи. Ӕмӕ исчи уазӕджы ахӕм фӕрстытӕ кӕны? Мӕн уӕдӕ худинаг нӕу, худинаг, хуыдоны цӕджындзы хуызӕн. Ӕмӕ ацы гыццыл сывӕллонмӕ усгур ӕрбацу. Цӕй зӕронд у, уӕдӕ мӕ мынӕй дӕ цӕст нӕ уарзы, мӕ чызгыл мын ахӕм стыр лӕг кӕй дзуры, уый. Уӕд йӕ хӕусы тена теуайӕн чи нӕ радта, ай мӕрдты урс къахбӕхӕй фӕцӕуӕд. Ратдзынӕн дӕ фыддӕрагӕнӕй тӕккӕ райсом ӕвӕрдзӕн дӕ цӕсты фиутӕ атаниккой. Мӕхи та мын Мӕскуымӕ аласдзысты ӕмӕ мӕ уым институты срӕсугъд кӕндзысты ӕмӕ уӕд мӕныл дӕр дзурджытӕ фӕуыдзӕни. Маймули рӕсугъд никуы вӕййы. Цы та дзурыс, Зӕли, цы та дзурыс? Цӕуыл сафыс хъӕуы аргътыл? Мӕнӕ диссаг. Хӕмӕт, Хӕмӕт! Дӕ зӕрдӕ куыд бакомдзӕн фариу цы зӕрондӕн раттын? Омӕ дын мӕ хур, дӕ мард Турчы фсӕдтӕ дӕр нӕ бацӕудзысты. Ӕмӕ йын мӕ бон цы у, а? Хӕмӕт, ӕз уыцы усгур афтӕ фӕсурдзынӕн ӕмӕ йе рыг дӕр нал фендзыстут. Омӕ гыццыл чызг у. Ӕз ма дын къабайаг дӕр балхӕндзынӕн, къабайаг. Ӕрмӕст мын ӕй сургӕ фӕкӕн. Ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ Мамуд кӕфхъуындар фӕирвӕзы. Мах та ӕмбӕхсын кӕй хъавӕм. Ныртӕккӕ цӕуы Зӕримӕ, ӕмӕ йын ӕргом зӕгъдзынӕн. Куырм байстут цалдӕр азы Фаримӕ кӕрӕдзи кӕй уарзӕм, уый нӕ уынут. Е хӕдзар, кӕм стут? Е хӕдзар! Уарзын дӕ, уарзын мӕ уарзон, Нӕу ферох кӕнын нӕу мӕ бон. Уарзын дӕ, уарзын мӕ уарзон, Дӕу ферох кӕнын нӕу мӕ бон. Зыдоны цӕугӕ ныууагътон, Уый мын фӕйлауын куы хъуыди. Цы чызджы кӕугӕ ныууагътон, Уый мын рӕгъауын куы хъуыди. Цы чызджы кӕугӕ ныууагътон, Уый мын рӕвдауын куы хъуыди. Е хӕдзар, кӕм стут, ӕддӕмӕ ма уӕ исчи ракӕсӕд! Е хӕдзар! Хӕссын уӕ мемӕ! Чи нӕ хъӕуы уазӕг лӕппу? Зӕлимӕ ма мын бадзур. Ӕмӕ дӕ Зӕли афтӕ хсызгон цӕмӕн бахъуыд? Ӕргом ын зӕгъон, кургӕ дӕ кӕй кӕнын, уый. Рада Хуыцау скодта. Уӕдӕ цалынмӕ ды ракӕ-бакӕ кӕнай, уӕдмӕ дӕ ратдзысты. Ӕмӕ дӕ зӕрдӕ дӕхиуыл нӕ дарыс? Ӕз дарын, фӕлӕ ды чердӕм фӕуыдзынӕ, уый бӕрӕг дын нӕй. Ӕмӕ мӕ уӕд аскъӕф. Скъӕфгӕ. Скъӕфгӕ бирӕгътӕ дӕр нал кӕнынц. Омо дӕр цы кӕнӕм? Цы кӕнӕм сомизӕры клубмӕ? Ма ма ныхас кӕндзыстӕм. Нӕ йӕ зоныс, нӕ та ма ауадздзӕн клубмӕ уый. Цӕуылнӕ дӕ ауадздзӕн? Изӕры та, дам, нӕм ног усгуртӕ уыдзӕн. Цавӕр усгуртӕ? Мӕскуыйаг. Иу дӕр мауал баззад дӕ усгуртӕй. Дӕу йеддӕмӕ. Цы загътай, Фари, цы загътай? Иу хатт ма йӕ зӕгъ. Нӕхи репетици кӕнӕг акӕндзыстӕм. Йӕ кӕрчытӕ хӕринаг кӕнын. Рацӕу. Репетици кӕнӕм. Ӕхсарбег, ды мӕн ӕцӕгӕйдӕр куы уарзис, уӕд мын ам дӕ зонгуытыл мӕ разы ӕрлӕууис ӕмӕ зӕгъис, цӕв мӕ тынгдӕр, Фари, мӕнӕн уӕддӕр дӕ цӕф нӕ рисы, зӕгъгӕ. Мӕ дуне рухс, Фари, ды дӕ цӕв мӕ, дӕ цӕф мӕн у егъау хӕрзиуӕг. Цӕв! Дӕ хӕрзиуӕг. Цӕв мӕ! Дӕ хӕрзиуӕг. Дӕ хӕрзиуӕг. Уый ӕз дӕр ацӕдӕн зӕли. Ацӕнӕ, фӕлӕ кӕд мӕгты дзуар доддӕр дын бар чи радта ӕмӕ мӕ чызджы хъӕбыстӕ кӕн. Кодтам. Ӕз дын дӕ репетици дӕхи фӕкӕндзынӕн, ничи йӕм кӕсы, мӕнӕ дӕр тӕккӕ дӕ фыдыл сардауон. Ӕз нал ӕмбӕхсын нӕ уарзондзинад. Уадз ӕмӕ се ппӕт дӕр зоной, се ппӕт дӕр! Уӕд бынсӕфт нӕ кӕнӕм бынсӕфт, Фӕд, хъугдуцӕг, фӕрд хуыгӕс. Хъазын хъазын у, фӕлӕ цармы тӕф хъазын нӕу. Ӕмӕ хъугдуцӕг фидиссаг у. Байхъус-ма, ӕмӕ уӕдӕ дӕхи колхозы хуыздӕр кӕркгӕсын бадынмӕ. Фӕлӕ дӕлдӕр дӕр дӕ ницӕмӕй лӕууы. Цы, цы загътай дӕлдӕр дӕр дӕ ницӕмӕй лӕууыс? Уӕдӕ мӕн дӕ йеддӕдӕр нал хъӕуы. Фӕлӕ-ма растдӕр. Адӕмӕй худинаг у, цы ми кӕны? Худинаг! Цытӕ кӕныс? Алгъӕдӕр мӕнӕ хъӕуы. Дауидӕн ничи сӕм кӕсы, ӕз ныртӕккӕ схуас Ницы сӕ барсыстӕм. Гыццыл ницӕй хӕдзар загъд кӕнут. Ӕмӕ Ницы хуанысты. Чызг, асмама тетрады мӕ ручкӕ рахӕсс. Тетрад мӕ ручкӕ та цы кӕныс? Хъӕусоветмӕ хъаст фыссын. Ничи сӕм кӕсы. Мӕнӕ мӕм сбад. Фӕлӕ-ма, фӕлӕ-ма мах фыссын нӕ зонӕм, лӕппу! Фысгӕ Мӕнӕ ма хӕрдӕм рахӕсс. У мӕ сыхаг ӕгъатыр бынтон. Мӕ мын мӕ цардӕй скодта зындон. Дарддӕр. Фысгӕ кӕ, фысгӕ, дын дарддӕр. Фыс. Мӕ хӕдзары фарсмӕ ус бирӕгъ ӕрцард. Ӕмӕ кӕнӕ уый сыстын кӕнут, кӕннод та мӕн, уеддӕмӕ хаймӕ сӕрӕнтӕ нӕй. Ныффыстай? Тапсы сывӕр, тапсы. О, хорз, хорз, хорз. Хъаусамет, мӕ хъаст фӕхӕццӕ кӕн. Мах хъаст дӕр ахӕсс. Куы зумӕлӕ, фӕлӕ уӕхӕдӕг ӕй хӕссут. Адон кӕрӕдзимӕ уарзон писмотӕ куы фыссынц. Уый та цавӕр уарзон писмо? Мӕнӕ кӕсыс, о мӕ сӕры хицау, о мӕ уарзон Ацӕ, курын ахӕсс-ма, ахӕсс-ма тагъд. Уӕртӕ нахъхъахъ. Уӕлӕ раста! Уӕ, байрайгӕ дӕ хӕдзарӕй Мӕнӕ мӕ иунӕг хойӕн цытӕ бакодтон, ӕз актрисӕ дӕн, актрисӕ! Ӕз дӕн кӕркгӕсы чызг Коко, мӕнӕн мӕ мойаг у Око. Мӕ хуасӕг райхъал кӕны райсом Къи-къи-къо-къо-къо. Резервӕн скодтат, хъуыстай та мӕм нӕ? Уымӕй уын ницы рауайдзӕн ацы хабӕрттӕ кӕнӕ ӕнхъӕллӕхъӕр уыдзӕн. Кӕд уӕ амондыл тох кӕнын уӕ бон нӕ уыд, цы мын цӕрут? Ӕз дӕ фенин, дӕ амондыл мӕ бынат куыд тох кӕнис, уый. Ацӕут-ма, мах ма хъыгдарут, мах, мах ӕнхъизӕн талӕм, хъуамӕ изӕрмӕ дзӕбӕх сынхъиза. Ацӕут! Сӕррайы замманайы Ацӕут! Йӕ зонд фесӕфта, мӕ хосы райсгӕ. Локо, ног зарӕг дыл скодтон. Зӕгъ-ма, Локо, цас мӕ уарзыс? Мӕхӕ. Куыд мӕхӕ? Ӕз никуы никӕй уарзтон, стӕй уарзондзинад хӕринаг уый зонгӕ дӕр нӕ кӕны. Уый бынтон дзидзидай куы дӕ хорз, зӕгъӕм мын фыны куы феныс, уӕд дӕ зӕрдӕ куыд фӕкӕны? Мӕхӕ афтӕ куыддӕр йӕ гуыбар-гуыбурӕй банцайы. Уӕдӕ ныр дӕр дын нӕ кусы алӕма. Ӕнхъӕлдӕн ми... Абонимӕ бӕллӕхы нӕ бахаудтӕн. Ӕз носӕй у хъӕбыстӕ кодтой, абон та се ме хъӕбыстӕ кӕнынц. Сымах дӕр та репетици Едузӕй мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ хъуыста, кусы ма дам дын ӕви нӕ? Ӕмӕ дӕсны фӕрсаг у ви дохтыр у. Нана, ӕз актрисӕ дӕн, актрисӕ. Актрисӕ нӕ, фӕлӕ мӕ худинаг кӕндзыстут, мӕ мауӕ искуы куы фервӕзин сымахӕй. Фария уал фервӕзтӕ, йӕ амонд ссардта. Куыд дзы фервӕзтӕн? Мӕнӕ ныртӕккӕ ацы ран Ацӕимӕ баныхас кодтой, ӕмӕ дын ӕй куы зӕгъон, та хъӕрах сисдзынӕ. Нӕ, ды мӕ уарзон хъӕбул куы дӕ, нӕ хъӕр кӕндзынӕн. Радзурмӕ цӕуыл баныхас кодтой? Фариат сын загъта, ныртӕккӕ дӕм фидауджытӕ ӕрбацӕудзысты, мӕ дам мӕ уыцы зӕронд тасмӕ чъен куы радтой, уӕд дам дӕ фӕдыл лидзын. Мӕ йын Фаритӕ цы загъта? Ӕз дам демӕ Марсмӕ дӕр атӕхдзынӕн. Марсмӕ? Ӕз сӕ ныртӕккӕ арсмӕ бирӕгъ кӕм цӕрынц, уый фенын кӕндзынӕн. Ӕз ӕртӕккӕ дыууӕ дзыккуйы ӕрбадавон, кӕуыл та цыдитӕ? Мӕнӕу тахыстысты. Нана, нана, цӕмӕй ма алидза, уый тыххӕй къӕбицы бакӕмӕн дуар сыхгӕн. Къӕбицы нӕ, фӕлӕ ӕз тӕккӕ уартӕ уӕрмы нывӕрдзынӕн. Уӕрмы та ноджы хуыздӕр и, ахӕм усгурӕн чи нӕ комы, уый удгасӕй ныгӕнинаг у. Дӕ зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы. Куыннӕ! Йӕ ӕрмӕст йе гӕмӕхсӕр дӕр лӕджы аргъ у, сӕр нӕ, фӕлӕ академи. Хынджылӕг ма кӕныс ӕви цы? Нӕ, цӕмӕн? Ды фарийӕн лӕгъстӕ кӕныс, фӕлӕ мӕн куы дӕттис, уӕд ныртӕккӕ дӕр сӕ хӕдзар смидӕг уаин. Мах хӕдзары нӕ къулбадӕг ахуыр уал скӕн, ахуыр. Науӕд дыл исчи зарджытӕ скӕндзӕн. Цавӕр зарджытӕ? Никуы фехъуыстай, тала бӕлас зой-зой кӕны, махӕн та локо мой-мой кӕны. Нана, сагфыртмӕ рцыд. Мӕ хӕдзар нӕма чызг цӕуыл ӕнкъардта сӕ? Куыннӕ, нана, мӕнӕ нӕ нӕ сыхӕгтӕ чындзхӕссӕг кӕнынц, кӕд мӕ ауадзай, уӕд. Чындзхӕссӕг бӕгуыдӕр дӕ ауадздзынӕн, ӕрмӕст къӕбиц ӕфснайын хъӕуы. Цомӕ. Изӕр нӕм уазджытӕ ӕрбацӕудзӕн. Ӕмӕ уазджытӕ къӕбиц агурын. Уӕд та ма дзы нӕнхъӕлӕджы исты йӕ сӕр фӕцавта. Цом. Цом ӕмӕ йӕ ӕфснайӕм. Ӕфснайон та къӕбиц дӕр. Ныртӕккӕ мӕ хо къалатийӕ ракӕсдзӕн. Фӕлӕ ма цӕмӕн афтӕ бакодтай? Уый дӕ хъуыддаг нӕу. Мӕн мӕ хо хъыгдаргӕ кӕны ӕмӕ рӕстӕгмӕ сӕбӕрӕбинаг къай акодтон. Фаринӕ федтат? Федтам. Ӕмӕ цы фӕци афтӕ загъта, кӕдӕм фездӕхтӕн? Нанайӕ дуканимӕ арвыста, дӕуӕн фӕдзӕхста. Изӕрмӕ, дам, дӕ фидауджыты рӕвдз кӕн. Ды дӕр ма куы нӕ хынджылӕг кӕнис. Кӕд ын ныхасыл дӕр ничиуал ууӕнды. Ехер Фарийы хо куы нӕ уаис, уӕд дын диссӕгтӕ бакӕнин. Фарийӕн уал исты бакой фӕстӕмӕ мӕ дзурдзынӕ. О, мӕ сай дурзӕрдӕ, дӕ сай дурзӕрдӕ! Дӕ амонд уыди мӕ фӕтарстӕ малыхтӕн дӕр адын иу куы ныппохси кодтай. Уӕд ӕртӕ къуыри сызмызы фӕздай. Ӕз адон тыххӕй фыдӕбон кӕнын, дӕр ма мыл уайдзӕфтӕ вӕрынц. Уый асӕй хъӕлӕс нӕ уыд? Нӕ, уый дӕ хъустыл ауадис. Ӕз уал нырма ардгӕсон, ӕз дын дӕ дзыккутӕ ныттондзынӕн, фӕлӕуу. Тобӕ зӕгъ, хъуыддаг уымӕ куы бацӕуӕд, ӕз дӕр сӕхуыстытӕ кӕндзынӕн. Дуар мын бакӕн дын зӕгъын. Ӕмӕ дӕ уымӕн бакӕнын кодтон, цӕмӕй дӕ рауадзон. Нана цы зӕгъа, ӕмӕ кӕдмӕ дардзӕн? Цалынмӕ ныззӕгъон, уӕдмӕ. Цӕй-ма, Коко, мӕнӕй дӕ цы хъӕуы, уый ма мын зӕгъ. Фӕстӕдӕр ӕй базондзынӕн, ныр та уал сабырдӕр уӕлӕ дӕ мойаг йӕ мадимӕ ӕрбацӕуы. Лопо, калфысты бабӕхсӕн цалмӕ Нана, уазджытӕ ӕрбацӕуынц! Алы бодагӕстӕн сауат уазджытӕ. Мидӕмӕ нӕм рахизут. Дӕ бон хорз. Бахатыр кафты раджы кӕй ӕрбауадыстӕм, уый тыххӕй, фӕлӕ зӕгъ, фидауджыты разӕй нӕхӕдӕг куы аныхас кӕниккам. Дӕ мадам нӕй, дӕ мад Мамуля, ну это же мать невесты. Ох, хӕдзар, бахатыр кӕ, Зӕли, бахатыр. Пупси, уӕд та йӕ мады ракуриккам. Чызг ӕгӕррыгон у, мӕ та дӕ де ртыккаг усы хуызӕн нӕмдзӕн. С ума ты сошла? Вот так арӕзт код, мӕ кӕдӕм халыс? Мидӕмӕ зӕгъ, рахиз. Ахиздзыстӕм, куыннӕ ма, куыннӕ. Ацӕут, ахизут мидӕмӕ. Аныхас кӕнут нӕ мады хай. Суан мӕ хӕм сатӕджы мӕхи уарзон. Мӕнӕ сынтӕф у, мӕнӕ. Цы уӕздан у, цы уӕздан! Йӕ иу бакаст дӕр куысты мыздаргъ у. Мӕ зӕрватыкк, исты ма мӕм сдзур. Мӕ урс бӕлон, уӕд та ма мын дон рахӕсс. Мӕнӕ цы адджын у, мӕнӕ! Уый дӕ къухӕй кӕй райстон, уый тыххӕй афтӕ адджын у. Мӕ зӕрдӕ афтӕ арф ныххаудта, мӕ дӕ раст бульдозерӕй дӕр ничиуал скъахдзӕни, уый зон. Мӕ зӕрватыкк. Мӕ карӕнтӕ иуӕй-иутӕ париктӕ дарынц, фӕлӕ ӕз зонын. Уый, дам, зонды нысан у, мӕ зӕрватыкк. Афтӕ, афтӕ, мӕ булӕмӕргъ. Афтӕ. Дӕ хъӕлӕс цы зӕланг у, цы рӕсугъд хъӕлӕс дын и. Афтӕ дӕм хъусин ӕхсӕвӕй-бонӕй. Истытӕ ма мын радзур. Дзуринӕгтӕ дӕумӕ уыдзӕнис, столицӕйӕ ды ссыдтӕ. Фӕлтау куы нӕ ссыдаин, мӕ удтӕ дыууӕ сау цӕсты баззадис. Ныр столицӕ нӕ дӕу нал сфидаудзӕн, уый Ау, уым иумӕ хуызӕн нал ис? Цытӕ дзурыс, мӕ хъӕдхой? Мӕскуыйы иунӕг чызгӕн дӕ ахӕм гуырыконд, ахӕм рӕсугъд цӕстытӕ нӕй. Исты ма мын радзур. Дзуринӕгтӕ дӕумӕ уыдзӕнис, столицӕйӕ ды ссыдтӕ. Ярабби, фӕлтау куы нӕ ссыдаин ӕз, фӕлтау дӕ куы нӕ федтаин, мӕ уд дӕ баззадис. Дӕуӕн уыдзӕнис ӕхсины цард. Ды дӕ къух уазал доны дӕр никуы атулдзынӕ, уый зон. Ӕмӕ мӕн йӕ ахӕм цард цӕмӕн хъӕуы? Бирӕ чызджытӕ фӕбӕллынц амондмӕ, фӕлӕ йӕ ахӕм рӕсугъд амонд ахӕссын искуы хойын хъӕлудтӕ, мӕ зӕрватыкк, цахӕм цард дӕ хъӕуы уӕдӕ? Мӕн мӕ сӕнттӕ ахастой Мӕскуымӕ. Уым ис ӕргъӕуӕй конд хӕдзар. Цӕрынц дзы мад ӕмӕ фырт. Мад у диссаджы хӕдӕфсӕрм сылгоймаг. Фырт та зондджын. Кӕд мӕ фыдӕй хистӕр у, уӕддӕр ӕй зӕнӕкӕрон уарзтӕй уарзын. Бон-изӕрмӕ архайын, цӕмӕй хӕдзар авгау ӕрттива. Ӕхсӕв-бонмӕ та хъусын диссаджы музыкӕтӕм, мӕ мойы хуыр-хуырмӕ. Цӕмӕй базыдта хуыр-хуыргӕнаг дӕн уый? Мӕ урс уӕрыкк, дзур-дзур дарддӕр. Аллах, мӕргътӕй нымад фесты мӕ ныр цыппар къаххайӕгтӕм рахызтис. Мазыкъе, дзур ма истытӕ ма мын радзур. Ӕмӕ цы дзурон, уыдон сӕнттӕ сты. Ӕз мӕгуыр чызг дӕн ӕмӕ мӕм ахӕм амонд кӕцӕй кӕсы? Цытӕ дзурыс? Дӕ агургӕ мӕ нӕ ссаргӕ чызг дӕ, уый зон. Уый дӕумӕ афтӕ кӕсы, уымӕн ӕмӕ мын мӕ аиппытӕ нӕ зоныс, мӕггӕмӕхсӕр шимпанзе. Ардӕм ма схиз мӕ мах Хъазбеджы цъупмӕ акӕсӕм. Райс мӕ, науӕд бабын ис бӕдӕлӕг. Фесӕфтис дӕ буцбойаг ныппырх. О, бӕргӕ куы фӕуаис къӕбӕлӕг, уӕд дӕу фӕхудиккой нӕ сӕр. Раргъӕв мӕ мӕ ус зӕгъындзӕг, рацу, нӕ дӕ курын, ӕз зӕронд дӕн. Кӕд зӕронд дӕ, еуӕд усгур ма цу, уӕд уӕхимӕ пецы сӕрӕн бад. Малаты приданнатӕ мын не рцӕттӕ кодтай дӕ чызгӕн ӕртӕ базы. Гауызы мӕ буфеты ниуын дзы цӕй буфет ис, ӕртӕ рӕмпӕджытӕ бахордтой мӕ йӕ рыг кӕлы. Мӕ адӕм стыр приданниты тыххӕй агуырдтай мӕ чызджы, фесӕф мӕ кӕртӕй ды загътон расыггӕнӕг чи у, уый. Малаты чызджытӕ, Малаты чызджытӕ дын не сты, дӕлӕмӕ дӕр ӕмӕ уӕлӕмӕ дӕр кӕркгӕсы чызджытӕ, ӕндӕр ма дын цы сты? Ма лӕппу ма дын сӕ къахдзӕфтӕ хъӕуы. Да лӕппу ма сӕ къахдзӕфтӕ хъӕуы, да лӕппуйӕн йӕ сӕрыл бындз куы сбада, уӕд цӕмӕй фӕстӕмӕ стӕха, уый тыххӕй йӕ дукка суткӕй буксоват кӕнын хъӕуы. Бындзагъд фӕут ма мыггаг ма Пупсик, Пупска, где ты? Пупсик! Хӕдзармӕ! Мамуля! Мӕнӕ ма цы дзырд схауд. Мӕгуыры бонтӕ цы цы? Сылгоймӕгты фидауц Фаримӕ, мӕ хъӕдхой, мӕ хърихъупп, мӕ урс бӕлон. Мӕ зӕрдӕ афтӕ ныххауд ӕмӕ дӕ ныр бульдозерӕй дӕр ничиуал скъахдзӕн. Дӕ раттӕг мацуал радта. Мӕнӕ ма диссӕгтӕ, мӕнӕ йӕ сумкӕйы цытӕ и. Мӕнӕ сӕрдыгӕй. Мӕнӕ диссӕгтӕ! Цыдӕр спекулянт куы у. Точно спекулянт. Мӕнӕ се цъмарайы ныттъыссын хъуыди, хӕфстӕй нӕ куыд бахӕрой. Фен, мӕнӕ мӕ мӕ сывӕ хъӕбулы сӕрдыдӕй зындоны арты куыд ӕппӕрстон, мӕнӕ, мӕнӕ, мӕнӕ диссӕгтӕ. О, мӕнӕ нӕ куыннӕ лӕууыдтӕ, стыр ахуыргонд у, профессор у. Профессор нӕ, уӕлӕ цыдӕр прохвост у. Профессор. Ай, да, да, да. Афонмӕ дӕр Фари ацӕйӕн радтаис ӕмӕ ацы фыдӕбӕттӕ нӕ бавзӕрстаис. Загътай, ӕз мӕ чызджы моймӕ нал дӕттын. Бамбӕрстай ӕви нӕ? Фари! Локо, цӕмӕн мӕм афтӕ смӕсты дӕ? Уӕдӕ цытӕ куыста уыцы гӕмӕхсӕр шимпанзейӕн? Ау, актрисӕ актерӕн никуы ахъӕбыс кӕны. Мӕ уый сценӕйы вӕййы. Ӕз царды куыннӕ сарӕхсон, ӕд сценӕйы куыд сарӕхсдзынӕн. Фӕлӕ нӕма мӕ ролы ахсджиагдӕр хай разӕй ис. Ӕрмӕст мӕ дӕ сӕр бахъӕудзӕн. Мӕнмӕ ма дзур, мӕсты ӕвзӕр дӕн. Уӕдӕ дӕхи лӕг куы фӕхоныс. Фӕлӕ ма мӕ чи нӕу лӕг? Ӕз та ныртӕккӕ иу дӕр. Уый уал уадз, фӕлӕ уӕлӕ Хӕмӕт рацӕуы ӕмӕ дын абон куыд дзырдтон, афтӕ кӕн. Хабар и Фӕлӕ ма сымах нӕ фӕрсын. Мартъи дӕр кӕнут цы рцыдис? Нана! Фӕлӕуут ма мӕ мын ӕй дзӕбӕх бамбарын кӕнут, цы кодта? Ныртӕккӕ мӕнӕ логоймӕ нанайы ауындзӕгӕй ристӕн. Ӕмӕ цӕмӕн ахӕм ӕбуалгъ ми бакодта? Дӕу тыххӕй! Куыд мӕн тыххӕй? Ӕз мады хыл йӕ зӕрдӕ нӕ баурӕдта, мӕ зӕрдӕ фехӕла. Банцайут ӕмӕ бынтон амарди! Бынтон нӕ, фӕлӕ ма иу ныхас кӕны. Хӕмӕттӕ мӕ рагурӕд, науӕд та фыццаг уый ныггӕрах кӕндзӕн, стӕй мӕхи. Мӕн цы нӕ бантысдзӕнис? Ракувинӕй, фӕлӕ мыл барх сывӕрдзӕн ӕмӕ мӕн йӕ кӕртытӕн хор ласдзӕн. Нӕ йӕ ракурин ӕмӕ йӕхиуыл дӕр нӕ бацауӕрддзӕн ӕмӕ мӕныл, мӕныл дӕр. Хӕмӕт ракурай, ма йын бауадз йӕхи амарын. Хорз, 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 мӕ чызг, фӕлӕ дын иу хъуыддаг зӕрдӕ хӕссын. Йӕ топ кӕм вӕрди хӕвзун? Зонын. Еме уӕдӕ адав, ӕмӕ уартӕ хӕппӕлы бамбӕ. Нӕ, арг амардзӕн мӕ. Амардзӕн дӕ. Уӕдӕ мӕн топты нифти кӕмӕн хъӕуы? Е, куыд дӕм кӕсы мӕ комеди? Ой, хорз у, фӕлӕ цӕмӕн кӕныс уый не мбарын. Фӕстӕдӕр ӕй базондзынӕ. Ныр та уал нана рацӕуы, мӕ схӕмӕтӕн куыд кодтон, ды нанайӕн афтӕ код, ауӕд мӕныл нӕ бауадздзӕн. Цы кодта? Мӕ чызг йӕхицӕн исты кодта? Уымӕн ницы у, нана, фӕлӕ Хӕмӕт. Цы кодта Хӕмӕт? Йӕхи рцауыгъта. Цӕмӕн афтӕ бакодта? Дӕу тыххӕй. Куыд мӕ тыххӕй? Зӕй бирӕ куы уарзтон, стӕй йӕ рагӕй куы уарзтон, цӕмӕн ахӕм Уӕдӕ цӕуылнӕ куымдтай? Бӕргӕ йын бакуымтай, фӕлӕ мӕ мыргом никуы милӕвар кодта. Фӕлӕ не рта цӕуылнӕ комыс? Мӕ мардӕн цӕй комӕнтӕй мардӕн? Мард нӕ уд мидӕг ма ис. Ӕрмӕст ма сиу дзырд кӕны, изӕры дам мын Зӕлимӕ минӕвӕрттӕ куы рарвита, там мӕхи марын. Цы дам? Нана, бакомын! Афтӕ куы дзырдтай, уарзгӕйӕ кӕнын! Мӕ зынхъӕлдтон ма марди. Мӕ ма мардӕн та цы нӕ уарзгӕ ис? Нана, бакомын, ма йын бауадз йӕхи амарын! Адонимӕ бӕллӕхы нӕ бахаудтӕн. Фӕнды дӕ, нӕ дӕ фӕнды, уӕддӕр дӕм мой скӕн. Фӕлӕу, фӕлӕу, диссаджы хъуыды. Ӕз Хӕмӕтмӕ куы смой кӕнон, уӕд йӕ ницӕййаг фырт мӕ чызджы фӕстӕ нӕ рацу-бацу кӕндзӕнис? Мӕнӕн та мӕ кӕрчытӕн хӕринаг, мӕ хъуццытӕ дыгъд, мӕ цӕхӕрадон фснайд. Ацӕут ӕмӕ йын зӕгъут Хӕмӕтӕн, ӕз цӕттӕ дӕн рарвит дӕ минӕвӕрттӕ. Нана, мӕ уӕдӕ Фариан афтӕ куы дзырдта, Хӕмӕтимӕ хӕстӕджытӕ стӕм. Цӕй хӕстӕджытӕ стӕм? Хӕмӕтӕн йӕ мады хойы чызджы лӕппу уӕртӕ мӕ фыды хо. Ацу мын афтӕ зӕгъ, ӕз зӕгъ цӕттӕ дӕн рарвит дӕ минӕвӕрттӕ. Диссаджы ӕнхъизӕн сызмӕстон, ӕрмӕст йӕ цырвыг ӕгӕр карз уыдзӕн. Нырма мӕ драмкъордмӕ куы нӕ айсой, уӕд скъола уадзын ӕмӕ ирон театрмӕ лидзын. Дӕ хӕрзӕггурӕггаг мӕн изӕры фидауӕм. Баба дӕр мын цыдӕртӕ дзырдта, фӕлӕ ницы бамбӕрстон. Фидауджыты разы мӕм рарвыста. Уыд фидауджытӕ уал фӕуадз, фӕлӕ ауай ӕмӕ кусарт фен, науӕд дӕ уазджытӕ цӕуыл ӕрбаддзысты. Ӕз мӕнӕ локоймӕ ЗАГС-мӕ ауайон. Уый та ма дзы цӕмӕн хъӕуы? Куыд цӕмӕн? Чындзӕхсӕв ӕнӕ ЗАГС-ӕй нӕ фидауы. Уӕд та Мӕхӕмӕтмӕ Зӕли фӕхуыл сты, уӕд уый нӕ фидыд фурд дон-дон аласдзӕн. Уый зонды къуыбылой куыд ӕмӕ куы нӕ зыдтон. Фыццаг хаттӕй дӕуӕй нӕ хъусын. Цом локо ЗАГС-мӕ. Фари, цы бонмӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, йе уыцы бон ӕрцыди. Мӕхи дӕр нӕма уырны, намонд. Нана дӕр афтӕ зӕгъы, ницуал гӕнӕн дам и, ӕмӕ изӕры фидауӕм, зӕгъгӕ. Цом дӕр, ӕмӕ не мбӕлтты разы Цом, ӕз дӕр ме мбал чызджытӕн зӕгъон. Нӕхи дӕр ацӕттӕ кӕнӕм. Ай, кӕм и не фсин? Куыд рӕгмӕ зыны. Кузи, дӕлӕг! Кузи, не фсин! Бӕстӕлӕ, йе дӕхи сӕгвардтай. Ӕмӕ дӕхи ды куыд ардтай? Ӕз? Афтӕ адӕмы фсӕрмӕ уӕддӕмӕ дӕм дзуринаг дӕр нал уыд. Уӕддӕр адӕмы мӕ бырыцъӕрттӕ хордтой. Уӕдӕ, уӕдӕ, ничи йӕм кӕсы. Ӕз дӕн Хуыцау. Мӕмӕ ис бартӕ бирӕ. Ӕз баиу кӕнын зӕрдӕты цӕхӕр. Ӕмӕ кӕрон уӕд нал вӕййы сӕ цинӕн. Ӕвзонг бӕлӕттау байдайынц пӕр-пӕр. Ма тагъд кӕнут ЗАГСмӕ. Иу чысыл фӕлӕууӕм. Бирӕгъ ӕмӕ арсӕн иумӕ нӕй фӕцӕрӕн. Ныр ард хӕрут, кӕй уыдзыстут ӕмвӕндон. Ард хӕрӕм. Кӕй уын уыдзӕни фараст чызджы фырт. Ард хӕрӕм. Ӕххӕст кӕндзыстут сыхбӕстӕн сӕ фӕндон. Ард хӕрӕм. Хӕмӕт ӕмӕ Зӕлийӕн та сӕ дзырд. Ард хӕрӕм. Нырма мын ахӕм уӕ къухтӕ рвӕрут. Ӕнӕмӕнг дзы къух ӕрбарын хъӕуы. Ӕрбарын хъӕуы. Зӕли? Ага. Верна Анди зӕрондӕй схынджылӕг кӕныс. Ӕнӕ ЗАГС кӕнгӕ дзы нӕ уыди. Зӕли, закъон закъон у. Цай, кӕд закъон закъон у, уӕд гӕнӕн кӕд нал и, уӕд. Йарӕн уӕ кӕстӕртӕн арфӕ ракӕнут. Хӕстджытӕ ӕз уӕ сидзӕрӕй нӕ ныууадздзынӕн. Хӕмӕт махмӕ рбацӕудзӕнис ӕмӕ амонджынӕй цӕрдзыстӕм. Е, уымӕй дзы ницы рауайдзӕни. Рауайдзӕни, рауайдзӕн, уӕдта ЗАГСы къухы бӕрг нӕ хъуыди. Фӕлӕ ма мӕ ЗАГСы мӕ къух рывӕрдтон ӕмӕ хъуамӕ дӕ хӕдзармӕ цӕрынмӕ бакӕсон. Ӕмӕ уӕдӕ! Анти, бакӕс-ма йӕ. Гражданин Цоциты Ацӕмӕз Хӕмӕты фырт ӕмӕ Сохиты Фаризӕт ме сторы чызг сӕ цард баиу кодтой ӕмӕ уый тыххӕй сӕ къухтӕ ӕрфыстой ЗАГС-ы фыссӕн чиныджы. Уӕдӕмӕ афтӕмӕй асайдтат махӕн къӕлӕй хаст чызджыты. Фӕлӕу. Фаризӕтӕн ардыгӕй фӕстӕмӕ йӕ мыггаг уыдзӕни Цуцитӕй. Ӕвдисӕнтӕ сын Хӕмӕт ӕмӕ Зӕлисӕн ныййарджытӕ. Ницы дзы рауайдзӕн уымӕй. Ӕртӕккӕ сфенын кӕндзынӕ. Мӕ топ кӕм и? Мӕ топ! Мӕ топ! Баба, тыхсгӕ дӕр ма ма кӕн, исчи дӕр ма йӕ хӕстӕджы мары. Уыдӕттӕ арфӕ ракӕн. Амонджындӕр чындз нӕ хъӕуы. Ӕмӕ дын арфӕ уын кӕнын уӕ дыууӕйӕн дӕр. Уӕ амонд хорз уӕд. Мах та цӕрӕнбонты адджынӕй куыд фӕцӕрӕм, уый бӕрц арфӕ Хуыцау Кӕм ис мӕ топп, загътон ӕз. Ӕнӕбайрайгӕ фысгӕ дӕ берданкӕйӕ. Ӕнӕба дӕ чызгмӕ дӕ лӕппуйӕн арфӕ ракӕ. Ӕмӕ дӕ разӕй фӕс. Амонд кӕнут, амонд мӕ хъӕбултӕ. Ӕнӕхъӕн Ирыстон дӕр уӕ амондӕн кувӕ Хуыцау уын ахӕм арфӕ надо. Председатель Осинской общины с цветами и с громкими словами. Я вышел сюда на эту сцену для того, чтобы поблагодарить. Поблагодарить вот этот замечательный коллектив. Поблагодарить их руководителя Светлану Медоеву. Поблагодарить Земфиру Аврамовну за то, что она инициирует такие замечательные мероприятия. Поблагодарить Тамару Васильевну и Зему Борисовну за то, что они приложили огромные усилия для того, чтобы это все прошло. Спасибо вам всем большое за то, что вы сегодня снова здесь аплодируете осетинскому искусству, настоящему осетинскому искусству. Светлана спускается, я прошу Регину подняться на сцену, руководитель этого коллектива. Светлана режиссер. Да, это начальник управления культуры. Ну, раз пошла такая пьянка. Наливай. Спасибо всем огромное, спасибо организаторам. Вы знаете, когда мы в прошлом году, ну это было в прошлом, Земфира, наверное, да, получили вот такое приглашение, мы это встретили, конечно, с восторгом, но с большой ответственностью. Я не знаю, как вам сегодня наш коллектив, но мы очень довольны. Выступать вот в таком зале, в театре «Ромен», это, конечно же, ответственность. И перед такой публикой, я не буду сейчас всех называть, но имя Валентины Талызиной – это нечто. Я не люблю слово, я не люблю слово поклонница, но я преклоняюсь перед Валентиной. Спасибо вам огромное. В зале, если еще... Вот она, Света. Вот девушка, героиня. Она в своем амплуа. Она в своем амплуа. Спасибо. Спасибо. Спасибо вам большое. Спасибо, спасибо вам большое. Я вот самый счастливый человек, я, который имеет такую подругу. Спасибо, спасибо, что вы не поменялись. Я скажу, конечно, я скажу. Света, сейчас можно я одну минуточку? Света, ты стала очень большим мастером. Не все жанры. Я с радостью и восторгом смотрела на тебя на первое отделение, когда ты из одного жанра выходила в другой и с полной отдачей, и с полным вдохновением. Ты творческий человек, ты ищущий человек. Когда есть такие творцы, жить становится веселее. Спасибо. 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 Я просто, дорогие мои, я благодаря вам, я очень низко кланяюсь, потому что каждый раз, благодаря, многие хотят приехать сюда, чтобы пригласили их в Штырбужнаган. Но я что хочу сказать, меня называют певицей. Но я, какая я певица? Я не Образцова, не Мария Каллас. И я просто актриса, которая поет. Я очень люблю свой театр. Я горжусь. С Валентиной Илларионовной Талызиной я познакомилась еще в 1902 году. когда она меня пригласила в Цидыри выступать в актере, в санатории актер. Так что я очень счастливый человек. Мне Бог всегда дает очень хороших людей. Мы все инструменты Бога. Земфира Цахилова, вот все свидетели, мои коллеги и Олег Тимофеевич, как меня опекала Земфира Аврамовна Цахилова. Моя золотая, спасибо. Я очень счастливый человек. А я почему низко Олег кланяюсь. не золотой? Земфире браво! Браво! Браво, Земфире! Вот, Регина, Регина, а с Региной мы проучились с первого класса. Мадам, а почему Олег не, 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 не молодец? Не, не молодец? Ну, ну, нельзя, я же верующий человек, мужчина, мне произносить, прикасаться. Спасибо вам большое. А что больно Дуня Качину написал. Мӕ зӕрдӕйы рыст, ӕвӕццӕгӕн, алкӕй рыст дӕр ирон адӕмӕн у. Ирыстон цӕмӕй дзӕбӕх уа, сабыр уа, мӕ мӕнӕн мӕ бон вӕййы ӕрмӕстдӕр зарӕджы хуызы зӕгъын, мӕ йӕ фӕзӕгъын. Ацы коллективимӕ та мӕ мӕнӕ базонгӕ кодта мӕ мӕнӕ ацы сылгоймаг. Бирӕтӕ йӕм нӕ куымдтой Тарскийы Какая точка там? Горячая. Горячая точка. Какая горячая точка? Чермен. Чермен. В Чермене тоже, с Черменским театром тоже мы приедем. Вы не слышите. Короче говоря, стыр бузныг, ноджыдӕр ма. Дуне кадджын у Хуыцау, Ирыстоны сабырдзинад куыд уа, мӕрдтыгай чъиритыл фӕсте куыд ӕмбырд кӕнӕм, уый мӕ зӕрдӕ зӕгъы. А вам, дорогие мои, спасибо, хорошо вы Я рада Вот, я считаю, что это в шестом классе учится девочка, я ее ввела, вы посмотрели, какая она талантливая девочка. Где Шалоха? Хайда! Это, это вообще чудные ребята. Я думаю, что у них все впереди. Спасибо. Спасибо вам.